vaatasin algul ei ole kaarti sees, aga tuli välja, et ikka kaart on sees olemas, täitsa roheline. No tere hommikust või õhtust või kus iganes te siis maailma otsas ei viibi. Pole ammu töökoja blogi teinud, ma ütlesin, et tulen vaatan, mida siis Tõnis ja Kaspar teevad. Praegu päris huvitavad teemad tegelt isegi, sellepärast, et pole näidanud Nissan 370 seti ja Kaspar on selle laiali lammutanud ja ta räägib ilmselt ise, miks ta seda tegi. Kuule aga tere hommikust! Joe! Kuidas sul läheb? Kuule päris hästi läheb. Ma vaatan, sa teed siin timelapsi. Jaa, noh, midagi peab teile näitama ka, mis ma siin teen. Et... Jaa, meie jutu taustaks siis käib ilmselt väike video, kus siis käib mootor lahti kokku. Aga siit on siis näha. 370Z Nissan 2009 aasta mudel kabriolett on laiali lammutatud põhjusega. Põhjus oli siis, et nuka keeramise vead olid sees. Et nii kui sa kaasi andsid, eks siis õlisurve peaks tulema üles, siis tulid kohe laksust vead sisse ja tegelikult seda jõudu ei tulnud ka. Ja, auto oli natuke jõueti ja ma kunagi ammu Tünos seda seadistasin ja ma nägin kohe, et seal on mingi jama. Tal vahepeal tegi ka see nukakeeramissüsteem häält, noh see nüüd on siis diagnoos pandud. Alati kui te laiali lammutate, siis ei ole vaja seda lihtsalt kokku panna, vaid ennem tuleks diagnoos panna ja siis hakata kokku panema, sest et kunagi sa ei tea, kas peale sellist suurt tööd üldsegi tulemus oli, aga Kaspar, näita mulle, mis põhjusel õlisurve oli madal ja miks nukkad ei keeranda. See on üks tüüp viga, ma tean seda. Jah. Vaata, siin mootori ees on sellised asjad. No siin on näha, et tihend on katki ja siin taga jookseb õli ja seal on korralik õlisurve. Ja kui nüüd siit on tihend katki, siis õlisurve jookseb siit külje pealt mööda. Ja. Kui näidata niipidi, siis siin on nukakeeramiskanalid. Jah, täpselt. Aga see õlisurve ei jõudnud enam nukakeerajateni, sellepärast, et tal oli lihtsam siit vahelt minema panna. Ühesõnaga, õlisurve lasti maha ennem, kui ta jõudis sinna, kus ta jõudma peab. Ja tavaliselt midagi katastroofilist ei juhtu, kui saad kiiresti jälile ja kohe korda. Aga ma tean ka seda, et kui sa sellest välja ei tee, siis tihend lõpuks pressitakse õlisurvega siit vahelt välja. Ja õlisurve sisuliselt kaob. Ja siis on juba saaled ja igas muud hädad ka. Aga 370Z ei ole väga nagu... Ütleme siis remondisõbralik mootor. Ei ole. VQ30, mis ta oli? VQ37. 7 VHR. Ühesõnaga siin on vähe rohkem tehnikat. Hea, tugev mootor, aga kui tahad midagi teha, siis nagu lammutamist on kõvasti. Jah, need remonditunde tuleb siia nagu tohutult, kui tahad korralikult. No üks hea näide näiteks, sa võtad otsakaane maha. Mõtled, et vahetaks siis selle pinguti ära. Sa pead lahti võtma kogu selle ülemise otsa. Selle vahekaane ära võtma, õlipanni ära võtma. Selle pinguti vahetab veel siin samas ära. Aga õnneks on see nüüd nagu suht hea. Aga üldiselt on, sinne, et selline tark aparaat on siin taga, mis siis keerab sisse laske nuka tõusu. Ja kui nendega peaks midagi juhtuma, siis töötunde ikka kulub. Kuigi see mootor isenesest on suht töökindel, et ei ole sellised visi edasi, et mis tuleks seal mingisugune 50 või 100 000 kilometri pealt, nagu mõnel siin Saksa mudelil on. Näita, kus ta käib, jah? Jah, käib siin. Põhimõtteliselt õli tuleb siis blokist välja. Siit august on ja tegelikult on siin samasugune plaat tihendiga, see on terve. Ja see õlikanal toidab siis keti pingutit ja siis nukakeeramist, õlitust. Ehk siis siit toovad. Ühesõnaga, suht sarnase mootoriga ma olen ise võidu sõitnud. Sellest mootorist oleme teinud lähemale 3000 hobujõudu. On väga selge ja tema tüüp peada mul teada, aga odav seda teha ei ole, nii et Kaspar, kui töötunde ilmselt kulub veel päris päev kaks. Jah,
No sama, et nina tuli kõik laiali võtta, eks ja et see võtab juba aega. Muidu ei ole nagu mootorit maha pidanud vähemalt võtma. Ja, see on hea. Siit sai päris hästi vabaks tehtud, jah. No aga jõuda tööle. Siin väike nipinurk. Ja kui teie Nissanit vaevavad üsna sarnased hädad seal nuka keeramise või siis asendianduri või siis lugemise vead, siis ei pruugi see olla elektrooniline, vaid täiesti mehaaniline ja õlisurves on probleem. Nii et näeme jälle, kui midagi põnevat on näidata. Ma lähen siis vaatan, mis Tõnis teeb. Paar sammu ja näed, olemegi kohal. No, Tõnn, näita oma fännidele. et kusjuures, ma räägin sulle. Fännid ootavad, Tõnn, et sa naerad. Sul on tekinud oma vaatajaskond seal saates. Ja meie kanalil. Ja kui ma näitan seal tihti neid tünovideosid ja võibolla ei räägi nii väga sellest tuunimisest siin või rauatuunimist, siis ikka küsivad seal alati, kus Tõnis on, kus tal läheb. Et Tõnis on juba väga hea suhtleja, ta suudab juba YouTube'is toimetada. Aga noh, lähme asja kallale. Siin taga on üks mootor, siin on üks auto, need ei käi oma vahel kokku. See on nüüd siis GTR, mis me siin Soomest on tulnud. Sellest räägime siis hiljem, kui hakkab juba kokku minema, kuigi mootor on vahel. Aga siin on üks huvitav BMW-mootor ja Tõnn on pannud selle põhimõtteliselt komplekseks sillatala peale. Kuule aga räägi natuke, mis sa teinud siin oled. Mis ma siin teinud olen? See on siis M50 B25 mootor, sellest on tehtud siis 32 stroker. Originaalis oli ta siis 2,5 liitrine, nüüd ta on siis 3,2 liitrine. Torki. Torki, jah. See on hübriid, nii öelda siis. Kere ja mootori suhtes läheb siis vana E36 mootor peale, E46 kerele. Ja siin mõningased asjad, mis on vaja siis enne kokkupanemist üle nagu vaadata, et mootori asetus, kuna ka siia läheb siis 8 AP kast, siis tuli siin igasuguseid nagu mootori nihutusi teha ettepoole, tahapoole. Sa tegid talale muutusi, jah? Jah, mootori kiinnitus, et sai natukene mootorit oli vaja 3 cm ettepoole lükata, et ole. Saaks rohkem käigukastile käigukasti tunnelis ruumi. Ja siis omanik tahtis, et oleks kõik maailma mugavused alles, ja siis sa ehitasid siia kliimapumba külge. Just, et kuna originaalist näed, see kliimapump seisab siin 3 cm kõrgemal põhimõtteliselt. Praegu on siis see kliimapump siis kinnitus pooleks legatud ja pump on alla lastud nii palju, et ta siit sellest kollektorist mööda läheks. Oli vaja ka siit natukene seda väljalask kollektorit ümber ehitada, kuna siin Westgate'id ei sobinud. Täpselt üks ühele käedi sai siia, siit poolt, et ei jääks ette poolt teljele. Tegelikult see mootor on ju vabalt hingavalgselt, on ju. Jah. Ja nüüd on siin siis veel üks ilus turbo ka vahel. Just. Ühesnaga väljalaske kolle, sa tegid siia Westgate'id, vaata kui kompaktne see asja on. See on ümber tehtud natuke, et ta siin oleks ikkagi vahe sees, et see algus esiaks, et ei mahtaks ära. Vaadaks siia, see on neli vedu. Jah. Neli vedu tänava auto, ei väga lahe. Kui mootor siis vahele läheb, siis saab nagu väljalaske ka siit poolt edasi minna, et siia maani ta on siis nagu downpipe ja Westgate'id lähevad sealt nagu kokku. Kuule, aga ma tahtsin näidata, üks ilus või ütleme, üks nipp on. Vaata, kui te tahate teha siia oma autole näiteks ilusaid veskid juhtimistorusi või piduritorusi või mida iganes, siis seda saab väga hästi teha vasktorudega tegelikult. Sa saad seda hästi painutada, nende jaoks on olemas liitmikud, aga ta näeb hästi, selles mõttes ta näeb kole ja mitte nii esteetiline välja, siis üks nipp ongi, et pange kahanev rüü siia peale. No ja vaske me kasutame tegelikult pealt selle pärast, et see on puht praktilise eesmärgi, kuna ta on siin on nii kompaktne ruum, et siia igasugused plastiktorusid sulavad lihtsalt üles. Just. Nendes võidusõidu ja kuumades võidusõidu osades, noh, siis tänaval nüüd, tegelikult see auto sõidab ikkagi tänaval, aga siin õhk nagu läbi ei käi. Pikad sõitma, eks ju. Jah, aga siin õhk nagu läbi ei käi. Vastoru kahanev rüü ja näeb välja, nagu oleks selline
professionaalne ilus puhas töö, et see tegelikult on üks odav nipp, et sa ei pea tegema need plastiktorudega, mis võib olla siin kollektori juures tõesti ära sulab. Ja teine asi on see, et kuna ta siin on ka need veskid on väga ligidel igasugustel asjadel, õhku siin ei ole, see on ka siia tahtlikult tehtud õhkjahutus. Ja sa tegid siia membraani taha, jah? Ja et me puurime need pimedad otsad läbi ühe millise puuriga. Ehk siis me tekitame siia tahtliku lekke. seda nippi me oleme mingi 10 aastat kasutanud autodel, millel on siis... Uuematele veskeitidele on tekinud ka siia visijahutuse bordi teine. Aga sellises olukorras siia hakata veel lisa voolikuid vedama, mis... ja veesüsteemisi arendada. No kui ta sõidaks rallikrossi või ringrada, siis ilmselt oleks vaja, aga vesiautus teha, aga siin tänavautal, noh, seda ei ole kindlasti mõtet teha. Jah, aga kui ta siit nüüd õhk tuleb, see on mõlemas kambris on siin õhk, aga siin on ühe millised augud, need lekitavad siis seda ja tekitavad siis õhu vahetumist siin kambris ja need jahutavad kas siis seda porti ja samas ajas, kui see õhk siia lekib siia mootori ruumi, siis see ka viib selle kuuma siit nagu kõdi eemale. Jah, membraan püsib elus aastaid. Jah. Ja palju küsivad, oi, aga nüüd läheb kütus segu paigast ära, seal lekib õhku ja oi, boost ei tule üles. Ma ütlen, et see turbo toodab rohkem kui see pisike leke ja lisaks see auto sõidab mapsensoriga ka ja ta on kontrollitud leke, selles mõttes, et ei ole see üldse nii hull. Jah, kui sa juba algusta lekib ja tahtlikult lekitad, siis see on ära seadistatud, pärast siis ei ole ka probleemi. Jah, õige, see leke ei tekinud sinna, vaid see tekitati kohe. Ei ilus, selles mõttes, et viisakas töö, ei midagi üleliiks, et tiifer on siin all. Nüüd ootaks huviga, kui ta läheb mootor, läheb sinna kere vahele, siis seal on oma ette veel palju tööd teha. Jah, praegu üritame seda nii palju siin maas nagu kokku panna, et vaatame ka, kuidas see 8HP kassi on nüüd otsa. Seda on auto küljes nagu korraks otsa lükatud, aga siin on vaja nüüd turbiin ja need asjad ka külge panna. Jah, adapter on paigas. Praegu on ta ainult konkreetselt ainult adapteri ja siis starteri sobitamiseks kokku pandud autole siis lihtsalt alla pandud, et ära mahuks. Esialgselt oligi probleem selles, et kui hakkasid kasti otsa panema, see asi ei mahtunud üldse vahele ja siis mõõtmistulemusena selguski, et kui viia mootorid 3 cm ette poole, siis isegi lähevad tagumised, originaalkinnitused õigetesse kohtadesse. Jah, tegelikult tulebki alguses ennem kui sa mingisugus swapi plaanid tegelikult võikski teha 3D mõõdistus või siis vähemalt füüsiliselt alla proovida mõõta. Ja siis selgub, sest pärast kõike ümber ehitama hakata tagant otsast, no täiesti mõtetu. Ja kuna see mootor ei olnud juba algselt selle kere vahel niiguni, siis noh, oli vaja ju kastumit ja... Noh, aga tõingule, tervita fänne ja ma tulen tagasi, kui sa selle sinna vahele tõstad.